Һәм дә артабан атлайбыз. О, хәзер беләгез нинди КВН командасыга. Әзерләнегез, алдан ук әзерләнегез, миегезне һүндерегез, ташлагыз. Белмәйм тагы нимә эшләргә бу очракта. Көйргәбе егетләре үзенчәлекле юмор белән Шакмак КВН командасы. Фристайл. Бер авылдың шәп егетләре, тәре, э, э, э. Шулай итеп, дуслар, һаумыгыз, шахматтың лигасын башлайбыз. Командаларны каршы алайык. Командалар, музыка. Шулай итеп, командалар белән танышып китәйек. Беренче команда ул Шакмак. Алга сөйләде. Икенче команда Өсмәеш. Алай матур, әйеме? Өченче команда Ике мөеш. Безнең конкурс берәү генә була, бер генә конкурс бәләкәй генә, ул визитка дип атала. Кемнең инде шаяртулары иң кызыгы булмай, шулар җиңә инде. Һәм был визитканы башлай безнең Стәрлетамактан Өч мөеш КВН командасы, әйдәгез. Алкышлар. Soulja Boy, tell. Soulja Boy, really, why me fight? Сәлам, һеҙҙең менән Өс мөйөш КВН командаһы. Бик көчле. Әдилә, мин кисә һинең егетеңде күрдем һәм уны фотога төшердем. Бына ҡара. Бында бер нимә лә юҡ бит. Ну? Ҡыҙҙар мөмкинме? Бынау Хәбиби Нурлы мөхәббәтенең кушканын карагайным. Бөтәһенең дә муеннарын һыгып тик йөри. Ни өчен уга шул тиклем муенлы егетләрне ибәрәләр һуң ул? Мәсәлән, Марсель агайны ибәрәләр, уның муенын шиш табыр. Һәм ул җиңел ине. Икенче команда инде мин хәзер Ыста, әллә гөлгенә дип әйтәйем микән? Нинди команда сыгарга тора? Был команда ике мөеш. Әйдәгез. Рәхмәт, рәхмәт. Беҙҙең миниатюра. Чура. Ултырып сыҡҡан Ҡыш бабай. Ә, ҡустым. Ҡустым. Шиғырың бармы? Ә, көт тор, ҡустым. Короче, миндә бүләк бар. Ә, әйҙә, әйҙә, килде. Әйҙә, мин шиғырҙы әйтәм, һин теге просто дауам итәһең. Теге, аҡ ҡуян, Ҡара ҡуян, аҡ ҡуян, йомшаҡ ҡуян. Аҡ ҡуян, йомшаҡ ҡуян. Беҙгә ҡунаҡҡа килгән. Беҙгә ҡунаҡҡа Ҡара, Лина, һин нормально выступать. Нимә үҙең гопникты шулай тапҡан, шулай тапҡан тема. Шул Бик бик яҡшы, бик яҡшы, бик яҡшы, егеттәр, бик яҡшы. Наразы. Афарин, афарин. Наразы, наразы. Бөтөрә һәм инде ә бында кем килгән? Кем кем бында килгән? Килеп кер. Мин күрмәй ҙә торам. Бөгөн инде шулай итеп еңә. Фидан, кәкресен кер, шәйләгеҙ. Сөнки иң ҡыҙыҡ булмаған шаяртыулар бында була. Көмөш менән һөйләп йөрөттөм. Хәҙер командалар китә. Беҙ уйлайбыҙ, тип саҡмаҡ тик тора ул. Ә, саҡмаҡ әле башлай ғына. Шулай итеп, беҙ башлап ебәрәбеҙ. Торға килгән, тип тор. Шулай итеп, менә беренсе шаяртыуҙан башлайбыҙ. Моцартты тыңлаған һыйырҙар күберәк һөт бирә. Рәхмәт. Шаяртыуҙың яртыһы менән өйләнәм. Менә Моцартты тыңлаған һыйырҙар бит инде күберәк һөттө бирә тиҙәр. Ә РНТ-ны тыңлаған әбейҙәр күберәк ҡоротто эшләй. Мин һинең шаяртыуыңдан арыу. Хәҙер инде тиҙ генә миниатюралар бирә. Шул уртаға. Иң беренсе. Кактустар ғаиләһендә. Ау! Ау! Туҡтайым. Һәм икенсе һин. Ай, ҡулым ҡулым шәт. Себендәр ҡулы ҡараша. Хәҙер. Хәҙер. Һәм туҡтай. Хәҙер инде иң хәтәр ул. Японияла ниндәй байрамы? А, Японияла Ҡорбан байрамы. Ханчама. Мә, мә. Ханчама раба. Туҡтай. Так, шунан нимә була? Ярай. Тағы шаяртыу була. Әйтәләр бит, башҡорттар бик күп сәй. Бик күп сәй эсәләр. Юҡ, юҡ, ул түгел. Икенсеһен һөйләп торам. Юҡ, бер һуңғараҡ һөйләйем. Менә шунда Юлдаш миңә әйтә. Илсур ти, пожар ти, пожар ти. Ә мин Юлдашҡа: Юҡ, Юлдаш. Беҙ бит сәхнәлә торабыҙ. Туҡта, Юлдаш тип мин 2 йыл буйына уйнайбыҙ. 2 йыл буйына. Мин ҡулын тотоп, берәү менән һөйләмәй тип. Берәү һөйлә лә шулай. Ах! Ысҡындырҙы! Аллаға шөкөр! Мине ошонда ҡулда тотторҙолар ҙа, шуға мин бер нәмә лә һөйләмәйенсә тик йөрөйөм бит инде шунда ғүмер буйына. Рәхмәт, Илсур, Ауыҙын йомоп торған рәхәтерәк. Бына бит инде башҡорттар бит инде сәй эсергә ярата бит. Башҡорттар бик күп сәй эсә. Башҡорттар аңлар, сәй ул религия түгел. Сәй не дин. Булды, булды, булды. Бик һуң тоҡандырҙым. Эй, Артты. мин ҡасан сығам? Егет, һин һуңғараҡ сығаһың, һуңғараҡ сығаһың. Так, шулай итеп хәҙер аҙаҡҡы миниатюраны үтәйек. Миңә ат кәрәк, ат, ат, ат. Шәберәк. Эшләдеме? Утырам. Так, бу якта тагын Алмаз, Алмаз шәберәк йөгереп кил монда. Йөгереп кил, йөгереп. Кылысты алдыңмы? Кылыс алдым. Атыңды алдыңмы? Алдым. Ашарға алдыңмы? Алдым. Тудым. Шуның менән бетте ахыры. Я, булды, китегез. Шуның менән Шахмат КВН команданың чыгышы бетте. Рәхмәт, кабул итегез. Ысынлап та бөттө икән. Шахмат КВН.